Kokukholwa. Hallelujah. Ngicela ke bazalwane nathi ukuthi kukhona umthandazo la ungasebenzi khona, but kwelishumi kwakho bese noma ke kwelishumi neminikelo wakho bese kuba ngiko lokukulwelako. Amen. That is why ngesikwakhona abazalwane esontweni umzalwane longakhiphi kwelishumi akabi sekomidini. Ngiyakhuluma ke manje. Amen. Umzalwane longakukhiphi kwelishumi, sanibona ntineko. Umzalwane noma ke ingceku lengakukhiphi kwelishumi bazalwane noma yi-praise team, uyabuya nje utohlala lapha ufana nebazalwane laba ngathi khiphi lishumi. Ahlabelisa njani emasela? Emasela ashumayela njani? Hallelujah. So labazalwane ngesikwakhona kwelishumi bazalwane, uNkulunkulu uyayihlola inhliziyo. Uhlola le nhliziyo. Uyazi uNkulunkulu ukuthi yathi lo 10 rand wakhe vele bekana 100 emalangeni kuphela. Wakhipha na 10 rand wakhe. Kwelishumi bazalwane noma nemvilophi yakho ingethi igobhota ina 5 emalangeni. Kwazi bona 50 emalangeni. Kwelishumi kancane nje elishumi. So tati baleka sibafunzile laba nje. Bafunzile laba sayela. Kwelishumi kwakho konke lona. Uyabona kungamane kuthiwe la enkonzweni nebazalwane kuba nelikhathoni lelikhulu lapha. Kutawulethwa leti mphahla telishumi tawunikelwa la nkonzweni. Hallelujah. Bese ke bazalwane ngicela sikhulumeni ke sithe yini kodwa na ma benefits. Benefits of tithing. Hallelujah. Number 1, u overcome selfishness. Kuphi? Nakho ibathi ishumi kuyaphela lokudadi. Kuyaphela lokuba ligovu. Kuyaphela lokuba nemhobholo ngoba umzali ongagebhethi ishumi kusho ukuthi unenhlitiyo lembi, unemona, unemhobholo. Waphela amen enkozweni. Hallelujah. Na ungagebhethi ishumi kusho ukuthi unani, unemona. Udla wedwa, ugubhela kwesakhe. Hallelujah. Then ke number 2, now ukhipha kwelishumi bazalwane, you are protected from the things that could have defeated you. Kunetimo empilweni bazalwane, ngishilo ngathi umthandazo khona la ungasebenzi khona. Kunetimo la khona ubona mbamba kuze kuvuke ingoma ethi ngiyawuhluleka uma ngingedwa, mina ngiyahluleka uma ngingedwa. Hallelujah. Lapho ubona ukuthi lesimo lesi ngabe singishayile, uzothi nami angathi ngiphunyuke kanjani. Kwelishumi kusuke sekudlala inzima yakho ke nemnikelo wakho. Niyathi sebaza kunebaza bathi asinika inkinga nasifika ezulwini. Kuthiwa lana sisipholi, la ezulwini lana Dumezi utawuphila ngemnikelo bosolo unikela. Usesemhlabeni. Kuthiwe nala libhokisi lethu ishumi tenu bazalwane. Utawuta lwale libhokisi uyathatha nje takoti imvilophu. Utawuhamba udle kona nje usesela. Labanye bazalwane nawe ungaze uyanaka. Ngekuhamba kwesikhathi nje bazalwane sitawuba nelibhuku. Lelibhuku linemagama abo bonke labazalwane. Linetikwele January, February, March to December. Ngula ukuthi awurekhodwa khona ke ukuthi ngoba nebazalwane ngezikwakhona ngifuna nga December, sitawuqala umnyaka lo kodwa. Nga December sihlomelise nje bazoyela bakhiphe nje kahle tishumi kusula aqala umnyaka kude sikhala lesiblank egameni lakhe. Hallelujah. Angithi nawe ke bathi ngisho uma usithi mina usita wena. Amen. Usita bani kanti? Usita wena. Amen. So ke bazalwane uyavikeleka etinfeni letingabe tikwenqoti kunqobile ngabe tikuhlulile. Ukhona kulwelwa timbi lengabe tikwehlulile. Hallelujah. Phindze ke bazane kusifundzise kupha. Uyathi ukuthi umzali lokhipha tinshuma kakhononi. Bese kuba nalihlobo nale bazalwane. Nakumele lokhipha tinshuma. Lenza kahle ke manje bazalwane ngiyakhuluma. Kumele lihle bazalwane. Nakumele lokhipha tinshuma. Thatha khona. Amen. Alikhiphi tinshumi, but nakuthiwa la nkonzweni sebayakhuluma khuluma kakhulu. Ukhona amen esontweni. Ukhona lehlobo nani nibofakazi bazalwane. Nakuzalwa ibhuku letinshumi ngisho kanye phela umnyaka gonqo. Amen. Nangabe kuthiwa kuyakhulunywa la usembili number 1. Nangaso nje umfundisi ngisakhona into lembi nayendile la. Angaba wekuqala ngalo umzalwane. Kodwa nasibuka emabhukwini kwelishumi dololo. Haleluya. Ngiyedlula nje bazalwane nisengaqali nini ekukwenta lokho. Futhi ngeke nikwente. Haleluya. Nina ngeke nikwente bazalwane ngabe nifute bani. Haleluya. So ke nasikhipha tinshumi bazalwane sikukhombisa kunakekela lusondvo lethu kanye nemtimba waKristu bazalwane ngokuthi uqhubeke. Haleluya. Ngoba leti nshumi bazalwane ngito letisita emisebentini leminingi yasenkonzweni. Haleluya. Niyathi ukuthi bazalwane libandla lelidi imali liyasokola. Niyabo bazalwane. Sengikhuluma ngento leyibonako nani manje. Libandla nawe uyabona nje. Lisondo lakho nje lisethi imali lide titulo. Noma ngabe kodwa imali ikhona belithatha ithengaphi nyaka. Amen. Tikhona bazoyetha itulo basinikelele ngase tingi-30 nyaka. Amen. Manje tawufika njani ke? Praise the Lord. Sinetitulo tingi-30 make Dlamini. 30 wonke. Hallelujah. So ke nathi setatithenga letinye la ngoba bazofuna kugqwale titulo singakaphumi la. Amen. Ngoba sitawuphuma la. Hallelujah. So ke nangabe libandla lide imali bazalwane bangathi khiphi tinshumi libandla bazalwane liyakhuda. Kunetintfo letiningi lelingakhoni kudenda. Amen. Libandla liyayidzinga imali, imali ifuna iphume, iqala nakumfundisi iyaphuma phela bazalwane imali. Ayidingi nje kulabazalwane, uma seqajwa livesi, abazalwane abasakhipha imali. Bafundisi bayikhipha imali. Funa bayikhiphe imali, kuqala bona kahle kahle khipha imali. That is why nje kule nyanga le ndawo uqala nibone yami imvilophu bese kuyalandzela tenu. Praise the Lord. Amen. Phela bazalwane niyagamenza nje nginamshayela mfundisi ngikazi imvilophu yakho la. Hallelujah. Praise the Lord. So ke anse bazalwane kuyamata umelusi bese kuyamena njani? Kuyamlandzela. Nangabe umelusi atawumemeta ngemagama nje kwelishumi yakhe imvilophu ingabonakali. Amen. Nangabe ke sekukhishwa konke lokho lishumi bazalwane ngicela kunitshela imfihlo le bese yendeka. Angithi nami ngiphethe. Phela ngiphethe bazalwane ngasho ngathi babe wami umfundisi manana end times ka VOC niyamathi. Nanikhipha ke kolishumi envelope tentuke siyaliqoqa siyaliqoqa siyahamba siyalithandazela emva kwaloko ke sesithatha kweshumi kwekweshumi. Sithatha 10% wonke lo mnikelo wenu wetinshumi sesongimikisa le lesiphethwe khona la. Naye vale ukuthi kude noma khipha kolishumi. Hallelujah. Nami nje ku business yami. Amen. Nangingena imali ngiyayihlunga ngibeka kweshumi kwami eceleni kuyalela ngiphethe khona nawe nawuthola imali uthola lokutholako uthatha kweshumi kwakho kuya lalo lo uphethwe khona umuntu kweshumi ukhipha laleluzwe khona Awuthi nje Paul njengoba nje wena utawuhamba nyalo uyosebenza le. Amen. Awuthi nasewufike lena ke sewubona emasondvo lena labo ndofondofo. Sewuyakhohlwa la ngemuva. Sewuthatha wona lo mnikelo wakho sewufaka le weshumi kwakho akulo fellowship khona. Kuyalelo lo phethe khona. Ukhona amen esontweni. Khona amen esontweni. Likhona phela ihlobo leli bazalwane lithi ningema kahle seliyacabanga wena. Liyakodwa ukuthi siqale nalo la siqala namabhentshi nawo 15 nawo. Amen. Ngoba yena sowume kahle, hey nje mina kuyahlala la. Ukhuliswe la naye he. Hallelujah. Kwelishumi bazana awukukhiphi lo fellowship khona ukukhipha la la webuswe khona. Ufellowship ungafellowship nathi nasinikela uyanikela but nasekukhulunywa zabe kweshumi bazalwane kuya le la uluswe khona. Phela kweshumi awulahli bazalwane ungumisa ubabe wakho. Ngiyadlula nje bazalwane uma ngifuna ukuvulela imibuto kafishane sitothandaza. Hallelujah. Lokunengi bazalwane ngicela kuveta ndawuhlangana nako ku social media ndawuhlangana nako ku YouTube ndawuhlangana nako eh, ku Deezer praise the Lord. Ngeke sikukhona isikhathi sethu labathi sivumele ukuthi sihlangane ngaso sincane kakhulu bazalwane. Amen. Sengiyathatha nje lapha nalapha. Amen. Ngiphinde bazalwane ngithi ke we are reminded to thank God of everything he has provided us with. Nasikhipha lishumi sikhombisa kubonga nekudumisa kuNkulunkulu. Hallelujah. Okay ke bazalwane, ngicela ukuthi ngiphindze nawo. Yini ke bungoti bekungakhiphi koshumi bazalwane? Ubungoti bengakhiphi koshumi you remain poor. Na ungakhiphi tinshumi ukuthi awuhlala uhlupheka nje. Ngoba imali iyafika idliwa tinondo, idliwa magundwane yabo. Emasimini umangale bantu bayishaya inala kakho kufike sangqondo sishayele kakho wedwana. Bantu babusiseke, bantu mangale laka next door, bantu labanye lokhona nabo khona la God's kingdom bete bafaka zonke balangalana. Hamba zone niyamangala uNkulunkulu angentele kona. Ngalothi wena awubhidi kweshumi ulazana nje. Kweshumi ukhiphe bazalwane kuloku lokunonako, akukhiphi kulongenako. Amen. Siyafundza nje, siyedlula. Amen. So ke bazalwane ngiphindze ngivete ngithi Hallelujah. Nangabe ungakhiphi kweshumi uba exposed lula. Kuthi nje sebe nangabe kunetimbi letiqondzene nawe. Nawude ikhava wena ngoba awukhiphi kweshumi. Athithi kumfundisi wakho letinkinga leti beliqondze kuwe. Lifanele kushaye ngoba ukavikeleke. Amen. Hallelujah. Phindze ke bazalwane kukhipha tinshumi kwenta kokuthi nelibandla likukhumbule kukuthandazela. Ngoba nawungakhiphi tinshumi libandla kufanele alikwati. Amen. Liphinde likhombisa abazalwane nangabe ungakhiphi kusho kweshumi kusho ukuthi awusubmit ulihlongandlebe usidlova semzalwane. Kusho ukuthi khona engxenye lolo tikhipha khona ungathi la lolu usuke khona. Hallelujah. So ke ngiphindza ngivete bazalwane. It's the only way longakhombisa ngayo inhlanganyelo yakho nekuthanda libandla lakho. Hallelujah. Nakuya ngekoshumi nje nemnikelo bazalwane. That's the only way. Kumnanzi siyahlabela. Okay, siyahlabela kumnanzi sonke, siyaworshipa, siyathandaza. But nakunento bazalwane lokufuna bese ukhombisa ngayo ukuthanda libandla lakho nekunikela emsebenzini waleli bandla. So ukhombisa ngalonako. Amen. Ngedlule bazalwane sesijake ekuthandazeni. Hallelujah. So ke nange lo mbuto bazalwane ngubani ke lokufanele akhiphe kwelishumi? Ngubani lokufanele akhiphe kwelishumi? Ngicela ke kuphendvula bazalwane sitothandaza. Wonke umuntu mdzala noma mncane, uyasebenza noma akasebenzi. Amen. Ngoba mina bazalwane ngikholelwa ukuthi noma ngabe awusebenzi uhlala ekhaya, but akwendeki uNkulunkulu angakubusisi. Njengoba ngisho ngathi kwelishumi bazalwane awukukhiphe emalini kuphela, ukukhipha kuko konke lonakho. Kungenteka kube imali iyaphela vele inyanga ungenayo. Amen. But kukhona lohlala unakho. Khipha ebaleni kakho, khipha kwelishumi kuze kutawukwanza kube kunengi. Hallelujah. Ngiphindza bazalwane ngithi njengoba Abraham bekakhipha kwelishumi kuMelkisedeki. Kuko konke bekanako Abraham bekangakhononi nelibandla alingakhononi. Amen. Phindze ke bazalwane kusikhombisa ukuthi ke sibeka uNkulunkulu phambili tikweneti tilandzela ngemuva. Hallelujah. Nangabe ke bazalwane ema unbelievers abantu abangakholwa ngishilo ekuqaleni nangiqala ngathi bayakukhipha nako kwelishumi kwabo ngekuhamba bayosebenza lemiphakathini. Bakhombisa ku appreciate noma kubonga loku ngokuthi balusiwe nabo bayaholwa. Amen. So ke wo so umzalwane wonke kufanele akukhiphe kwelishumi. Hallelujah. So ke ubhadara ke kwelishumi bazalwane ukhipha kwelishumi lala weluswe khona. Amen. Se lokunengi sengikushilo bazalwane. Ngicela ke bazalwane ukuthi amen. Lokho angikwedlule lokhu bazalwane. Praise the Lord. Sizakukhuluma ngalelinye lemalanga. Hallelujah. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi ke umlaleli ekhaya sengidamkhatha imibuto sotayithola online. Praise the Lord. Ngifuna kuvulela imibuto bazalwane nyalo sitawukhona kwekuthi sisitakale sonke. Ngicela sesithandaze kafishane. Babe wethu longcwele, siyabonga egameni la Kristu Jesu waseNazaretha. Ngithandazela ngosinali libandla lakho nanawo Nkosi ema millions lasilalele emhlabeni. Babe wethu longcwele, basite babe basathatha lesinqumo sekuqala kabusha impilo ikakhulu Nkosi ngekukhipha kwelishumi neminikelo ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha. Abasite ke uNkulunkulu in Jesus name. Hallelujah.